Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Anṣuf yis-wen, c'est un mot s tmaziɣt. Ugadeɣ ad yili aṭas ur t-nessin ara. Anṣuf yis-wen veut dire mreḥba yis-wen la chaîne-inu. Parce que llan aṭas n Leqbayel ur t-nessin ara wawal-agi. Donc, mreḥba daɣen s les abonnés ijdiden. Tanemmirt-nwen imi i d-tkecmem ar la chaîne-inu, i wakken ad yi-tɛiwnem ad tali la chaîne. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ass-agi, wwiɣ-awen-d une recette n rruz ad theggim di lfour avec du fromage. Ad teḥwiǧem daki 300 grammes, winna isem-is, la crème fraîche taẓayant. Atan ad wen-serseɣ la vidéo, le lien la vidéo-nni-ines, uqmeɣ-awen-tt ukessar. Donc, ad ken-id-sfehmeɣ belli taẓayt-agi yella le liquide, la crème liquide, tella tẓayant akkaki. Tura la crème-agi, c'est par rapport acu i yellan daki tura, acu i yellan. Yella uyefki, tella zzit, c'est tout. Tin n berra ad as-rennun les produits chimiques, des produits de conservation. Voilà. Donc, tif a tulawin neɣ ay irgazen i la d-yettwalin, txedmem lḥaǧa n wexxam. Lḥaǧa n wexxam zeddigen, ur nesɛi ara les produits chimiques. Ayen i nessenɣes di les produits chimiques yelha. Voilà. Ur neḥkim ara lxeḍra-nneɣ, neɣ lfakya-nneɣ, neɣ, mi deg uxxam, au moins bnadem ad yexdem lḥaǧa n uxxam. Voilà. Tesɛam daki la crème-agi, yiwet n tebṣelt tameqqrant, ad tebḍum en petits morceaux. C'est la même chose daki, les cubes de bouillon, ki ad ten-ixedmen. Ṭumaṭic n tebwaṭ, waki d ifelfel n leḥlu azeggaɣ, nekk ad t-ixedmen daɣen, ad wen-serseɣ les liens, les vidéos-nsen, parce que xedmeɣ-tent, ça fait longtemps. Donc, j'ai plusieurs vidéos. A tiqcicin, ma yella tebɣamt ad tḥefḍemt, ad txedmemt deg uxxam kullec. Atan aṭas les vidéos i sɛiɣ di la chaîne-inu. J'ai dépassé 450. Donc, voilà. Teḥwiǧem daki xemsa n tfednin n ticcert ad trapim. Teḥwiǧem daki trois boîtes n thon n zzit. Kenwi tzemrem ad tbeddlem thon-yaki soit s la viande hachée, soit s uyaziḍ yewwan yefrurin, neɣ yeẓḍen, parce que ad yeww facilement daxel lkuca. Voilà, nekk ssenyafeɣ uqmeɣ daki, waki isem-is, thon. Teḥwiǧem snat tjuɣlin n wudi, daki ifelfel aberkan, kurkum, curcuma, akked gingembre, akked lemleḥ. Teḥwiǧem daki tameqqunt n lmeɛdnus, daki 150 gram uzemmur, ad tebḍum akka en petits morceaux, ad ternum ad tsursum deg waman, au lieu tsewwem-t. I wakken ad s-ikkes lektar-nni n lemleḥ i la yettkonservin yes, waki d nekk i t-isewwen, sɛiɣ même la vidéo uzemmur i ssewweɣ deg uxxam, waki déjà ssewweɣ-t aseggas iɛeddan. Twalamt la preuve belli mačči, il n'est pas vert, parce que la couleur-nni vert, le produit chimique i t-yettaṭṭafen akken vert. Donc, nekk ad t-xedmeɣ deg uxxam. Ad tbeddlemt aman plusieurs fois. Deux, trois, quatre, alma tufamt, ɛla ḥsab le goût i tebɣam kenwi. Lemleḥ i yellan deg uzemmur. Ad teḥwiǧem daki 400 grammes la sauce tomate. Tella la vidéo-nni-ines daɣen, bon, la sauce tomate, tessnemt-tt yakk. Sinon, sɛiɣ la vidéo-nni-ines. Tesɛam daki 350 grammes n rruz, neɣ sin lkisan, win ur nesɛi ara lmizan. Tesɛam daki snat n tḥebbuyin n ẓrudiya, rapiɣ-tent-id akkaki s tsirt-nni tamecṭuḥt yakk. Yakk ad teḥwiǧem daki 150 grammes au fromage râpé. Tura ad zwireɣ, teḥwiǧem akkaki amul, kullec yettwaxleḍ daki. Donc, ad ddmeɣ daki rruz. Ad ddmeɣ daki rruz, akkaki kan. Atan smareɣ-d tura kullec ɣer daki. Ad rwiɣ yakk les ingrédients i yellan da. Isufar i d-heggaɣ yakk ad ten-rwiɣ akka. Ad d-rnuɣ ad d-heggiɣ daki tlata lkisan n waman i d-ddmeɣ da. Ad rwiɣ ɣer-sen wiki, ticcert Jumbo. Ad ten-rwiɣ akka, yakk d ifelfel, nekkini waki d ifelfel. Ifelfel-nni n leḥlu, azeggaɣ, bnin mliḥ daɣen winna. Yessibnin lqut, i les sauces rouges. Ad t-uqmeɣ yakk akkaki. Ad t-ssefsiɣ, ad t-id-ssefsiɣ yakk. Voilà. Ula lḥaǧa n wexxam teẓram belli bninet. Voilà. Ad s-d-rnuɣ aman-agi, iwakken ad yeww deg-s rruz-agi. Déjà kan rriḥa i la d-yettak a tarwa, amzun-itt. Akka. Voilà. Ma terwim yakk akka isufar-agi yakk, ad mekcamen. Akka. Ad ddmeɣ cwiṭ, snat n tjuɣlin n wudi. Ad t-serseɣ akkaki. Ẓram, nna tismis, rruz iḥemmel le gras, ad d-yettas bnin yes. Voilà. Ad yefsi weḥd-s, mbeɛd ad iḍleq, ad yelḥu yakk. Voilà. Akka. Ad teddmem yiwet la feuille aluminium. Ad tɣummem yakk akka. Le four aql-i ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Voilà. Tura ad t-greɣ pour une demi-heure neɣ trois quarts d'heure. Ad waliɣ ma yeww. Mbeɛd ad t-id-kkseɣ. Atan tura kkseɣ-t-id, walaɣ-t, ḍalleɣ fell-as yewwa. Ata. Voilà. Rriḥa-s amzun-itt. Ça sent très bon. Ad ddmeɣ le fromage-agi i râpiɣ tura, ad s-zzuzreɣ. Yezmer bnadem ad t-yečč akka. Donc, mačči obligé tuqmem le fromage-agi. Parce que daɣen, bnadem ad yexdem ayen i yesɛa deg uxxam. Tikwal ad kem-id-tas l'idée ad tessewwem rruz-agi, بصح ulac le fromage. Donc, c'est possible ad teččem kan akka. Voilà. Akka. Voilà. Ad t-rreɣ tura daɣen 10 minutes. Tiwwit yewwa. Ad s-d-rnuɣ kan, sima yefsi kan le fromage-agi. Voilà. Tura ɣummeɣ-t-id yerkul. Voilà. C'est bon. Ad t-rreɣ pour 10 minutes. Atan tura kkseɣ-t-id, yefsi le fromage-nni. Ad t-id-bḍuɣ. Ad d-ɛemreɣ yiwen n uḥric. Bnin mliḥ, mliḥ le gratin-agi. C'est comme un gratin, d'ailleurs. Donc, Ssarameɣ ad tebḍum, ad tpartajim la vidéo-yaki twacult-nwen, la famille, les amis. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires daɣen. Ad waliɣ. Ad iyi-d-tziknem daɣen anta tamurt iseg i d-tettwalim, anta taddart, la wilaya, tamurt, lxareǧ. Voilà. Lukan ad d-ɛemreɣ kan syaki akka. Mazal-it yerɣa. Il est très bon. Voilà. Yella win i iḥemmlen ad s-yernu akka cwiṭ n lmeɛdnus. Ḥemmleɣ lmeɛdnus-agi. Donc, voilà, bnin mliḥ. Ssarameɣ ad t-tjerrbem. Serset-iyi les commentaires. Rnut partajit-t. Ɛawnet-iyi, abonnit à la chaîne Uniwel n Sisi. Hedṛet fell-as i la famille, i medden irkel, i wakken ad itali. Ça fait longtemps ayaki i la xeddmeɣ deg-s. Mazal ur d-ituli ara mliḥ mliḥ. Ça fait plus de 5 ans ayaki. Donc, voilà. Ɛawnet la chaîne-inu ad tali. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat.